Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rasu kedi raffe kenan kicisani katattaatantu bokoy cundaneti waanil arxibayetma waanil maxay kah targenah. Bar salehan xaagisi diyabna mayto cundane takka dadal xaagide wegittamke. Eglaalike mango muktini tantama waaniti sini diyabna may sidi xaatolu daashantunal targeni yala arxibay tabarahtu gaxtaki sini dhacnamiye Abdalla Abdo yito cajab dhisitahtan eglaka todde xabta makkabey akara katona kaado ram eglaka discipline Morocco eglaka kaado Morocco sacal hakini getima may tabara barsalo kusini nara ke diyabe namoy tama eglay cajab dhisitahtan eglake ramay tonna kaado alsi hadata janvier alsi kadata akka sarba garoy tonna kaado ibi garol tarigeni hiya keni midi xur tonna kaado gerselono moy tohoku tolle takketan bixa keni kaado tama sarba garot kaado dukkani arxilehi naharaka Abdalla Abdoku arxiba keni ku kinamay firiku. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye Abdalla, abara maxay mangomut waleleno cundaneti xaagita dume milti yabeno naharaka maxay eglati yabeno natamana ma eglaka atutuna hadu talitan tohtana dhaxalatu dukka kini kaado arxino mukuhay. Cajab dhisitahtan eglaka todda xabta makkabi kini tukahtan tomuku tama egla maalco dhiseni tama eglaka hadaf maxay? Gaddegey ay surhuy to wacdi Cajab egla Association Jeune Darxiba Bis migaclehi xaafatak dhisine. To wacdi hadafa dadal hadafa kah dhisinemi développement. Ummatake nini fanal tu biso xaanama nek hadafa suktemi. To wacdi dhisimnesaku murutum akuk sugni. Masha Allah. Urihi madaginomaya murutum uk nibdice. To wacdi mango inal gerso beynehi nanu kulli domaine tamitehtan association keninohuy. To wacdi hadafa caadal eddelino woysa gersi xaddol eddelinohuy kulli xaddolu tamitnamaha hada xaagidi tonnan nukkuci. To wacdi sport il tamitneh, culture il tamitneh. To wacdi environnement il tamitneh. Mango xaagida arax dhagisneh. Tawe maxay kahetin kini egla dhisana hin wacdi hadafa kini kah dhisanam. Maxa egla tohu malalehan cundanetay inkilonu hin mala cala hal xayi hin dhisini kini to wacdi kini egla tabana makahay. Tama migacay Cajab dhisitahtan migac kah labteni manna labteni? Ye gaddegey ay surhuy to wacdi kullimi source ili atuka hitannaha. Kakugu takkele migac tikkek migaca Cajaba nek duma sugi. Wo xaafatala neki naharsi socolti a migaca dhisinteh suktehi a migaca daabiba migacak sukte. To wacdi nanu kenil ken lakaltan hora kennuku a migac wonnan nukkuc citite. To wacdi ne xaafatala a xaagidi elle geranna macnah gerso elle geddannay ficmamitanihi darag daragah nannohuy a migaca nek duma suge migaca. To wacdi wo maxay aadolay waqti leh waqti lay saado lehi. To wacdi xaagidi ne tamatak sugehi wonnala migacala tamitnamat nimetehi a migaca nel tabamat yimete wonnal kahayne. Ye maxay tama egla kaadu abtahta tamat kaadu dukkani hite caadal tamiteni sport wado kaadu tamiteni wahan gamsiyal kaadu tamiteni kihay. Harak caadat yabeno kuhay caadaka caadal magitta ketan tamati fukunini? Mango tamabnehi caadala macnaha suwarera hayne. Suwarera hayne wacdina kaadu nanu nokume macnaha awa iddumaha Jeune Talent événement yimete sugehi. A Jeune Talent événement lu naharsa association yu a Jeune Talent okolte nek sukte. To wacdi nammadda keni haynehi a Jeune Talent cundanetaya gadat cusubuk xulah annah tanimi edde cusuba cokollu waynannehi. Soirée musicale hayne. Pour soutenir les jeunes talents inneh arxi bas disel hayne hiy. Iddini sillimeh inkissehne wo jeunes talents concours tine ittah tan aqdutiti. Jury kaadu invité yabne, Calwanay wo Saakuna sugutteh tan jury. Arxi bas disel invité yabne hiy. Tukkil soirée keeni hayne, namma haytuh kaadu ken qukullaam anneh qagisineh idisel hayne. To bacdi qaada hurru fuha keenik mikisne, commissionat nannu addalay, commission de culture issi taamaleh, environnement commission linuh issi taamaleh, arxi bal environnement kadda taama farahay, aytukah tublennah. Inkih naarigatiyay, sport issi taama, issi commissionik leh, tonnala culture issi commissionik leh hiy, ah ken hadafak sugte. Jeunes talents soutenir yabeniki hin nammaya qaada diger Dinkaaraytu tekkek, barri hora tekkek himi, ummatta fuha tabsunu. Yey, tamma qaadak sugte kiyah, anfakaakac wa adolu maxaa tifukuni hay kaadu? To bacdi anfakaakac wa adolu arxi bala deflihi tournoi de Ramadan tan, tournoi mois béni de Ramadan hu, tournoi wi gersaana hay. Arxi ba bis terrain aytukah tublennaha, tukkili nek naharsi génération wo bisak sugte tournoi. To bacdi amiga qaak tara net kah timetennaha. Akkel kaadu tournoi haanama net timete hiy, mango sanota gerisak sugne macnah. Mango kabu kah dangalaq suyni ka tamma tournoi ka xaafota haddalinay tamma dal tan xaafota inkih kaamat suste barki nuk tamma tournoi ka haaq suyni. To tournoi maxay ambulak suste tuhu ma teetiki ma ga tamma tournoi haddal takkeh tan nagay elle fukuni hinnala nagay kaadu maxay sin kaadu sin taama kin kaadu tamma tournoi fayya haytimi mango kabu kaadu kah dengeni tuh kinihi kacara ka taway kaadu maxay diyabennamu wahana. Wahan xaagidat ka maxay taama xel taama xabteni kaadu. Wallaha, to bacdi wo kooxa tamar remerciement gexisan faddinta. Away wo tournoi wi wo bisak sugne bacdi secrétaire d'État à la jeunesse neexatak sugte trophée faake to himi. Kini kuwa bittekiki. Kuwa bittekiki. To bacdi tutul tayse macnah. To himi gadda keeni gexisna. Environnement haddolu aw wahan gamse haddolu macnaha kadda taama gerisne nanu. To helle gerisnemi awaya xaafatala arxi bala mashallah awaya baabur lino. Waqtik teenaya baabur suge waytelehi a guddaafa beyorri booral xarak suge guddaafa. Guddaafa qarwa ka laqcuh biyan. Laqcuh kak biyanah wadir elle xaraanama boorak sugte, boora kaadu qaraafa. Qarik biyanah qaraafal cidaanama sugtem. Tootiya amci waytan nuble bacdi commission d'environnement créer kah yabnehi. Ni commission d'environnement a guddaafa biya marata taamah gaxti. Guddaafa beytama kulli marakki waytan faddinta malgaba kallehi yimiddigeme maray elle biyan haddoy a buraarik biyanah gide laqcuku inkih naarigen faddintannehi commission d'environnement créer keeni habbayneh gaari daanneh, danan gaari daanneh. Ni commission d'environnement ki a guddaafa biyah yammara sita tara waha yahayneh gaaril biyakay qaraafak buraak qaraafal cidaanamey sedde haynehi gaarit bisoh beenaamata nemeti. Bacdi to taama kadda gexlu nek faddehi commission d'environnement guddaafa ma biyo yaanami miga ittibaayeni sinam hadafah tut xulta bacdi daafi tuma kala macnah. To hayteh tan hadaf tudusaami makkot tantatu. Makkot gaxta bacdina yab taabbe ma faddinta. Aw ummatay annah tan inkah yabna kaadu nek tifimeh, nelle qukulteh, ama a xaagidi key yanficeh, xaafat yanficemi tubleh, wonnala ninna hedde xulteh, ilamma baabur qaraafa keeni kalla haytama, ni commission d'environnement, ni danan gaari, amri taamitak suge. Baabur timeetemihi, baabur iddaashtaanahay, wo bacdi wo vedehi gadda gexisna macnah. Yey, toh kinihi maxay tamma eglay tawayatu ini hedde yabte hiya maxay cajab distahtan eglay atu si kak todde xabta makkabi kini kak tantamuy, kacara kak maxay tonnah kaadu diyabennamu maxay raamat yabennu, raam tonnah kaadu tamah eglay, tamah eglay kaadu maxay discipline wa adolu, adoy tah kini kaadu geetin tabay, tawaya raama Kaan argeynaha sarbaggaroh giyu nammaytuh édition kilta way kaadu fukkuneh fonnamay. Naarsi édition kaadu maxay nagaytek heytuh in kaadu ay naharak raamatneh yaabi hay. Tamay geratneh yaabi. Gadda geyay to wacdi kullimi migac lehi isa kah arxok suktennaha migac macna le. To wacdi RAM kak yanama Réseau des associations de Mabla. To wacdi Réseau des associations de Mabla innehna wacdi afra Mabla, yengele afra Mabla cundaneyta yanama macnah. To wacdi Mabla mannaltani yanam xiggilta. Migac akla kala. A Mabla inki région, way République de Djibouti li, ketinnah yan région men. Inki région yu namma district inki tazgalle tani Mabla macnah. To wacdi nanu Mabla cundaneyta kara maddala, hayyuknani, togorriknani, macnah inki hadaf kull haysiteh yammaraka sitta nah taamitna macnah. RAM, Réseau des associations de Mabla, yanan kaxtimeytimi tohu. Afra Mabla inki dabba hinnaya, Mabla togorrike hayyolle ezgelle haytaamal cundaneytak sitte ezgelle haynehi. Dessinnehi, migac tokkek yan. Migac tokkek yan. Ta yengele tan eglali sitta lihi inki hadaf haysitin. To Mablaka addala maxay yan ayyuntak mano kull sabahtuh. Taway maxay tamay gera maxay édition ku sarbaggaroh édition ku taway nama taar saadat kin gaadu garseton muku hay. Naarsi édition taama neh tukka dexi. Yey, gadda geyay. Wallaha, macnah RAM mango taama gersehi. Siège Arxibal le. To wacdi Arxibal mango taamabte. Éducation domaine taamitte, socialement taamitte. To wacdi barritte gedde. Togorrik tewceeh Mabla gedde, hayyuk tewceeh Mabla gedde. Taama nagay gerisi. Magi taki taamabten hay? Tama ayyunta xatu wadul. Xatu wadulu. Wu siège Arxibal yanili. Aydira sarabahak sugne. Cours de soutien barisak sugne. To wacdi akim hinnaya Arxibak addala maacidda naxeemitnemeyteh, tirki organisme innah collaboration hay haynehi, wo marah kull salen gadda gaxisnah, nammayroh gide, maacu naxeemitnemeyteh, Arxibalay edde nesellemehi, arbaca sa koona bonnexeh, kamisi sa koona bonnexeh, tonnaha 1000 ménage aha Arxibak addannexi. To xaagidi yalli nel bexsehi edde nesellemehi. Tonnah tan activité ta mataaday uri habenno. Wo maradde camballa. To wacdi num elle yanikkeh tudica. Wo bisufan tu beyak naharala. Elle yanikkeh tudica. Nanu to wacdi siège elle noh nan Arxiba fan tubahi. Mabla fan tubey. Macnah side xayto ikkey macnah beyna manno. Antuni. Gubo tan Arxiba ke, tama yengele tan egra cundaneyta, Mabla cundaneyta. Origine kak yanineh yanin dabba fan tubey. Arxibay nanu kaadu burah lenoy woysa elle no boke elle tine. Elle xatne fan tubahi nakkemi hadaf ah lenam. Yalla. To wacdi taama wunna labna. Marsit yah tugaxteki away namma haytuh édition préparé keni. Naarsitu ini heddi yabatte ribtal hayni. Marsi sihi symbole. Awaya caalamala atu kah tublenna, sinan kah tablennaha. Marsi sens le, macna le, kah habanantan. Away Faransala, Hollande unnaha, caalam abbottinkihi marsi hayti, ama atonta. Xaagid gersen wacdina. Hadaf aktenahan to marsi. Hadaf aktenahan, ama solidarité usuku marsi sport kaadu. Sport raaca. Caafiyat ah mece. Namma haka symbole tu haban. Couleur yay bulle, soutien yay bulle. Ma table, fariwayti, faranamaha, inkihi gorson dudanama macna. Tonnah yan symbole. Ya wacdi marsi haynamatnemeyte. Mankel haynanne, elle haynakke doorne, ma migac alka haynanne, migac ka habne. To wacdi, migac aha naarsi édition, mars de mon mabla dédié à la paix et au développement. Yanamak sukte. Saayke. Saayke dadala. Dadala itteni. Yanamak sukte hiy amanke dadalay, saayke dadalanne wacdi, samboluh anke tani. Yanam inneh, toom madab kah doorne. Marsi ribtal hayne. Naharsi disyon ribtal hayne, ribtal kah haynemi ribta amanaha giralle carrisen baaru. Historique kek tani, hawweeni wanam tani. Yalli kah raxmataya Axmed Diini. Wegeri ribtal yekke, ribtala silax elle carrisen dabba. Dabba. To wacdi da aman gerso tekkeki ribtal takken fadde mak sukte, ribta mabla keetik nibdici. Hiy tokkeli marsi kah haynemi tohu. Ta sanata maamiga kaabteni hay? Gaddagi hay ta sanata marsi dédié à la paix et à l'environnement. Wahanga. Amanke wahana. Wahana. To wacdi wahana mablala tawaya baaru macnaha nanu iskoolal fima cagay gerak sugne tiyak sugne maya edde matarneh ma suginnu. Wo nabboti nekka silemari nekka hiyanala. Nacam, waqti gaxah macnah. Baaro elle suktenna gaxte. Umanna carab elle bahteh tani keli. Amana ti fara macnah. Daxayri farahay. Aman iyanam kah kale waynama woho. Aman ahla fitna. Baaro nekkalih baarora macnaha. Cibke. Cukke ballucutu kah gaxtenna nable, nek bucut yan Yaman eddiyan. Salam baaro kini tana raxal. Salam baaro lelli tani tana raxal. Ni gerso salamak tabdicemi manay seday makalla. Makaltani. Kaddi kah geenah kah la fitna mamana. Amani. A gerso abak mana ninu aman sugi waman. Aman yenemi kah abnam. To wacdi fooxat aman hayna. Amanay dadala duma kah innennaha. Amanay wahan gamsa. Carra innam. To wacdi baaro cara leleh, fayya leleh, woysu sina mableh mici. Intiru fooha wahan. Le, mablay. Meydooxoy, to wacdi meydooxo kah doornemi tootiya. Duma ribta kah doornemi macna. To meydooxo kah doorteni. Tonnaha meydooxo tawaya tatiyah doorne macna. Wahan gamsay woysa caleela tani sinam macna environnement tu tastireexen ke hiyanama macna. Amanke wahan. Wahan kaadu maxa wahan gamsi waadaru, wahan kaadu oo daxarisana fadinta, garbo tani hi tohimi ke waqtana fadinta, tohimi maxay, amanke wahan, wahan mango baarudu maxa, garbo tawaya Australia tu kaxtu bennaha, kadda gira kini gaddemiye, toh kaadu maxay, laxke mindirtune ciishe mart kaddam bo daxtantiyay, wahana tanah kaadu daxarisanam kaddam muddo tani kini, tay bulono kini tawa, tama gero kaxatin. Yey, namma kuku, toh tootiyay, tu awaya cagidi chemin tracé abtah ta wacdi, tu habta. Away a marsiti mangontan. Marsiti sinam invité abne nanu. Mango marsixneh, environnement ministre Solonne yani kul sali gadda kah gaxsahay. Il s'est invité lui-même. Se kah seexi kala. Wahana ti annah tanimiti ayni kadde initiative angale iyehi gadda kah gaxisna. To wacdi mabla préservation faddah tanna forêt tale. Ma table daxayri faddah woysa edda gariteh miceh tani tan baaro kineh ta wacdi kah invité abneh usuk ninnah girali inshallah hay. To wacdina usuk yableh ya wacdina ka yekkib kaadu ka innah tableh ta wacdina tuktena amatele. Amatele. Parallèlement nanu activité ta gersonnu wo jour J wo marsi haynah na wacdi. Adda tedde activité gersonnu. Plastikat luk gerennu wo leke kasaaciti baaru roda yakku ceenimih taama edde kereyi abennu. Xooru daabisaanimih taama edde kereyi abennu. Macnaha activité marsi kadda tabennu. Away ribtala cara daabisneh abne wo saakuna. Tonnaha événement tu activité dagara tabeto. Dagara tabennu. Hiy mango mara camballahay, cagiditi mango mari aytkumane yaxehi. Secrétariat d'État à la jeunesse, ruguk nektani. Taama ninnah garisahay. Woysa macuuktan kebalelelinu gerso ninnah arxisan kih kakinnam teeti. Cundaanetah nanno, cundaaneti. Ministre secrétariat d'État à la jeunesse tanimi, taama sitta leh manaha. Ye kaadu hayu ket warri préfecture okkol allo kaadu gaddisetton. Gacisnahay, préfet, hayu préfet gufneh, tug warri préfet, oysa kaam genninommeya, kaa gufennohuy, to bacdiin nanu hayuk nawceemey duuxo hayut racta. Cabdulmaliki kadda garayyuneh abeh, initiative mannah kaati yemceh, kadda itkumaneh yeceh, participer innah akkelehi, duudanneh abeleh, kull sali gaddak kaa gacsa Cabdulmalik kennuku hayu préfet. Kennuku gaba sin axeyyuh kadda xaagidi, sin innah xaagidi tucleyyunek iyyehi. Sitta noblehi gaddak kaa gacisna macnah. Ini tamma édition kaa tammu. Édition ninna yangaleh, wo kibanneh yeceh, wo itkumaneh yeceh. Itkumaneh cuwwuhe mara inke akkil macnah xaadir suma duudammaya. Amo garaka gaddak ene gacsa macnah anu awakkik. To bacdi xaagid kah yakkumama le 20 kaata. Le 20 kaata, ya, janvier 21, le 20 kaataha, macnah dagninek mey duuxo macnah. Cundaane tamma kabuk cambaltaanahay. Kulli kabuk, kulli kaani. Kulli kabuk camballa nanu akketi initiative kah abnah kah aynama mabla bartaanah mabla ableen inkehi annah tambaaru macnaha ado maradde beenno. On invite les touristes, touriste ableh mece baaroy. Wa bacdi namu inkaddeyuk yimi ado namuk sugtehi. Facebook lannah tan image te ble bacdi. République de Djibouti taneh innaay ya baaro. Maa table. Taneh hay, République de Djibouti ah. Maa table. Sinan barsanan faddimta. Sinan mirin baaro Djibouti kaddak nanu mirin baaro touriste genno bacdi ni baaro celtan tamanna. Maa table. Nanu ninnih genneki hay. Ni marin innah garele. Mabla Djiboutit ractat. Djiboutien inkeh tamaatu duddah mabla. Numuk waa Somali. Maa table. On invite nanu Cali Sabiix cundaaneyta. Dakhil cundaaneyta. Carta cundaaneyta. Tug warri hayu mabla kah taabuke hinnaya. Gersi maradde invite abna. Parce que baaro ni baaro. Faddimta, bartanan faddimta. Awa, ado mari Djibouti tahin racta kah yannah Djiboutien itta teeti macnah. Itta teeti yaari waan. Yee, maa table. Bartanan faddimta hay. Yee, touriste yawceenin faddimta. Axa raggita faknam, amarsit nanu rentrer haynam. To kudri sinam tubleki, macnah amaatuk maa ceseli. Maa table. Naharaka baritto taakumeh axa marsit ken barisnam nanu. Sarra to bartenin kamadala kaatunaha sinni fa labbatak kaadu amaatu duwana. Amaatuk maa ceseli. Yeetoh kaay maxta maxta inamaatuh éditionuyu ta sanatay, ta 2022 gadiswaytanek inni toh medi culu, barsaluku, mango ka rakaakay kaad cundaane ta cambaltaanah, ni rasultana awlatitti tikkekiyye, affa baarod, agatini hambarenkeh kenni dicteenimi, tamma sarba geroyu, maxay, cartal kah gadiseni yannah kaadu, maxay, mabla tannah tan gero gadisanimi, mabla makko arxatayte tanimi, raam egla kinnukuy, ta program maxay sin yamce kin kaadu nu kaadu caagitina maay tamma faddimtah tantiyay aman ke wahan ya wacdi faddimtah tanimi ittal geddamay a wahana kah bayswan innaha aman faddimtahay to gedaka wahan gamsi wadol taway gadiswaytanah tan taama kaddam tanficwaytah tantiya kin numuku racmali, ka xarakataway mani barnaamij kah taargenna Abdallah Abdu. Jeunesse cundaane takkek ni diyabah inimi, wani kaadu li xabtani nanno nadxala, cundaane takketaway, cundaaneti dadalki cundaaneta mannal tablehay. Gadda geyyay, nanu cundaanetaka, macnaha objectif le marinakken faddimta. Numu objectif lemi, macnaha kah ugtah. To objectifi foocal hayyehe, maadaamat kah yamatem. Objectifi neki inkitto yakken faddimta. Annehi inkittinoke patriotisme abaaruk kaxnu, abaaruh taabaanama. Macnaha Djibouti ma gedda. Djibouti, Djibouti. Naharsim, nek naharsim foorte. Nanu kaadu ken balaas ciggiilenno. Ni daylo ni balaas ciggiilele, ainsi de suite. A Djibouti ni génération ketelle xabba haytuwaytanna raacele ni daylo. Maa table. Axarra cundaaneti tooti yamoyat culsan faddimta. Aman kee dadalaha yafikkirin faddimtam. To bacdi socialement tami taanan faddimtam. Numu summa tah tolla buduuda. Isih kaadu expérience gagner edda buduudama activité sociale, elle est très important. Binazanti kullim kak yabalu duudama teeti. To bacdi anu activité caddolu socialement taamat culaha arxi macnaha cundaneetak. Yakke yan dadalak mafrud gaxana faddimta. Yakke yan dadalaka diiron lafa yakkene faddimta. Parce que cundaneeta sinne baaru ma dadalta. Cundaneeti dadalat kak angale wa baaru bisoh mitta. Dadalki cundaneeta sittalih geddama. To bacdi Jibuutili cundaneeta muci farutta biri siyaasa. To bacdi profiter eddanakken faddimta. Ni marah to dedecnan faddimta. Anu innihi cundaneetaha tama message tabsahay. Namma haka marché caddolu macnaha haweenet ya edde usisan faraliyohuy. Macnaha addunyala macnaha inkih ma warna. Bacdi duma ninna ribta marché liyen gele mara axarra ane wayene. Yalli addunyak taysa xayra kene yaxay arxi. To bacdi duma ribta marché li nanu ken fan amaate kala xaagidiki nagayt yampaara nih beemariyanihi to maraha kul sali gadda gaxsahay. Initiative yubleh bacdi kedde culehi tohu Nagib Cabdalla Kaamili. Facebook yubleh mablak barak inniyoh mablak xaagidik ma wacayehi nagay yampaar nek behi. Kul sali gadda kah gaxsahay. Le 24 kaadu ka camballah. Duma neh ka habba hennaha. Xaagiditi ninnah yan galehi annah yan événementku ulu neexatah duma neh ka xatta hennah neexatah maha. Aytikuma, nacam, farmu kahrubahay. Duma neh habeemiki kul sali gadda kah gaxsahay. To bacdi dacdeetan del kaadu cukul yakkene messertan kaadu. Essennahay. To bacdi on invite tous les bonnes volontés nanu. A initiative macnaha ni doclu noblik yan. Ma tabli. Iye haweene sigenta matiyay. Kul sali gadda gehay Cabdalla Cabdoyu maxay tama ibi garoyu to kaadu sarba garoyu midixu garosu watane hiya taarsa kal 24 janvier arsakkini kaadu gersaloonamuyu tama hak maadu yangaliyan fara cundaanetini heniki yamaatenihi tama himin fukamut kentenim keni kaadu niyesi digen kaadu Cabdalla Cabdoyu, tama kale ablak suktenimi kama arxi cundaaneta dextah tawaane geerak tama waane nangoore fan muku dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.